Dating é a warú. Ach ag an am céna, tuigim cén fáinnearna sé, ní féidir le fearar beag méid áraid a thógáil. Ach an bhean bhacht, camas a bhéadach sé a dhéanamh é, agus a méad atá sé goltríide níos. Nancy, ní dead is cúis sin. Hé, ach ní rá éon náirteach sinnéad ar a méid a tháirlaidí. Ní rá iscí cén sort fear a bhí ann. Ní meach rá sin, Nancy, ní meach rá go méidúil cuide go lochtara. Cén fá go gaithí locht a bhéirthe? Tar líon rudaí agus gan náirt ar béag daoine ortha. Tá brón arm, Nancy, ach má tá sé duine go siad gantairt, agus mar ninn sé a faoi. I mean, tá cuide go lochtara a bhéin mar hálan úr a cín schóp. Mórí ever mais an rá. Hey, Rina. Just plannery. In a sea roam, gléiste go glóte. Breakfast a réiti. Sin ní min ansín hé an ras. Tásúlam go náí an tú chamagus a bhráí an tú. Tá min is fearniuh. Agus ví tú arás a réir. Daniel. Ew, tá má an cluistí am. Brenna, be má caiint ar bála, okay? Tá. Daniel, nearlam man a láróta mar sin os córíana. For God's sake, Nancy. Anna ní gasúri. So, get was a siúl agata ná sa bheith mise sráca leis tíl. Well, beidir go múla méile Moira, nó Angela. Nancy, bearlam dáhainál bulán ar an Angela sin bharíre. Cén fá? Well, is bórseach go smiri. Taige hen nóri ag í níhanna I hénig sa tanga dhéir. Ó, tá sé Jackar a creidúnt gur féidir an fear sin an áró. Well, ní hinan rud a smó a chur isteacharm sa chirid. Ach nuair a thosa sé cáhan ó sorta, spréach me. Cad dúirt sé? Bhí sé dine amach gur poindirthú a bhís rudneart a gcónaí chur isteart. Ar deir sí héin. Cén fá néir sé sin? Ag dia amháin atáis. Ach fach tú bhaid níos fearr gon carar bil gon carar mar sinna bheith agat. Bearlam nach me chéin bhainte go é. Dil sama díginn si chuide be cecha mórsta se se goilún tearmsa. Okay, bháide, ní roiimi seán. He? Ó cháidí bhfuil leis? Achos dór, mátar se goilún chamór sin ort, nach chuil teach am fantan dhéanach leat. Ó, mar se go míle maid ó amach. Ja, tá ceap go an Lordtam. Go má gain schúil sa John réile hí chlárú. Cé fanna bhfuil tusa chun réaltation si? Tíir. Tá sé gur scahan mechanic tusa. Brena, má tá John gur láhhíle níim si. Bú mún gur cafaí. Ok, well, cé tá go cas? Oh, sorry, seo. So, ní tú gur scón nó Danish nó intiú mar sin. Okay, right, for couple bun farsin. Radio. Ge chéhfuil dé ar drinne? Gomach agad agus twain. Ó har cín sláán a bhééis tú. Ach te sa bheith sinna for the boyfriend. Yeah, ní hé a boyfriend é. Mer go mun discéalan seachta sé béin sa gosalachta go na chéile. Oh, is cosal gohfuil. Le mágad? Cheanna si bheith nó hí lá. Cheanam si bheith. Lá mótarí bailá dheara. Thanks. Chosn si píú ar ceappain. Na beidir gur bhtún látún ó a cínt. Tá ní bheith nuí ní si donna sin. Nach chéann dé chuid. Well, go é dín bórdat agus leis an bhein frisint. Tá dean go si réonas, bhí harta de cruiscin antí frís a lendi. Right. Eddie, go ahead. What are the thanks for his ad? Well, we'll add that. Tá sé bhigúsáid mar chuid orla sí sé náisce mar tá. Na da chimíart, neart aige dam swak. Oh, come on, Katrina. Get out of gear you're me in, huh? Kan she is maar gewoon gloon als de hoor. Bech sé sin go déas.
Right. Feit tú hecht ag náir san ag amlún, ba Mac imi. Le cáint sinna méid. Okay, Quinton. Níl san fós cum ag léchart. Mobile, alright? Let the hell. Ní mé géirí héad an na chimilta. Níl na mise. Ach sin cín tú te casta dead. Right, so feice mar bolú. Tuig me gníoctas as na coffees. Oh, Deirdre. Meid tú ag nach níos teach na jogan ag Mac imi. Oh, God. No, ní fé. Wel, dat is niet na mise. Ní chun si swas leis bechsad. Gomad. Wel, nach in ceannach. Go meiscil? Níl go nún le meic, well? No, níl. An cén áit. Well, ag banis lémar nói. Cres a gur thug sé chuir go bheith, is ná thug sé chuir chumsa, ná háha céin fiú. Tá mar rudháin le, tá sé fhí náir do ceart go reclach sin hall. Jawl. Ach isteach. Cos an tóid mór chinne na cuairte. Mar ceart an is weit, blog an bag misne be. Cunne srín ar de bhéalabach. Agus níor bhór srín nach chuine ar de bhean, freisin. Srín nach chuine allar ma bhean? Tage? An mwy fare, a thug cléir orm, an ní hanos, cur a méid sin daoine, bach sé sinteam. Mar sin é. Ach ar nó, beidir nach chultú na ansmacht o chur éri. Beidir nach fear cartó chur a be. Wan í licinti go air be, ná go bhean be, fis mo rá intachtam. Wel, á masloch ma bheansa, fear eile, in áit fwibli, tá mis a rálat gymach a féileri. Is cén fábhfuil cúpla focail om bheanín bhegsa chuir as go mór sin, goite nó béach chuig go míon an nírinne searmh. Right, sin é! Tug ré má fear. Ní hí mo bheanínsa, ba cheart a bhecha an imní goit. Ach, bheanín, de cynnála cín teile? Is os fecin caca mo sé sin? Sa síos nú, sa síos. A barúr bhaine sem, cé tá hir gon bobse bólúarin. Ha bú leat? Híle go mé héine an ébriúmach, Sherlock Holmes. Ó, leagas má fear. Tá de dhélas agus mo dhélas a gabriúne seas láha chéile. Ha sucht sér, cet a géirí rá? Ó, go mun licil me dearbant mar ní rata a hátar bhíoh meice go bar amsa tín teagus óní tehád a bhíoh Janjo go bar a tain. Cén fágúilta san éhar súb sin? Tá sé éis bhein bracheannacht. Nis, meú cohar siad a teirigad leis sin íana? Mar níl jab ceart a ceachtar go. Na chuirtú fiú ceistar an rot me géirdal go nuarach leat. Well, is cin last minute thing bhían agus. Wa cheap man nach chuirtú gar bhán, Peter. Ja, ach a chuirtú ceist. Ní bheoch an target sin agat marach mise. It's called respect, Mac. Bhean nua, agus a gná héin. Tháinig de chapalisteach faoiara. Is le Mac a bhean. Ó, is cóir sé na tarigad. Dúir se gohfuil an neisteir ige. Cé iad héin? Na lista gom agus is gomanum, ag sa chunin se hiú héin den warigu. Shit! Fáin seo just digart na fecin tú iad. Agus, bhfuil is ag de chóhádór nua faoi daibín bheag leirigad. Ní sin go hebí a grithise. Sinna muna betú dunne an na neisteir. Pe go buir. Wel, hocail go le adlí mar sin. Mac, ná taring áir tain. Ní is saon céad faoé sin. Am semach, gur bant ná páirt agatsa. Is an scamáil a rinneormsa. Bei affeilart go rugú a riamhú. Tegin do bheith! Dat is go dúil a canchard fiú.
Hey, get a siúil an seo. Ní bhain se leat. Creidim I láthir na huaide. Ach go bhór a díart má am amach gur inis tú ein bhréag. Na listen go dúin man naim sa bheith ginse bréag faoi. Is ála is áirite. Well, back. Get hurt. Tad. Tada? Yes, Sam. Here I go to a brand new nervous or chuikint. Kif am men nervous? Oh, shinny cheist nach hi. Tosage. Féin spánseiceir sa man seo le leabhar trí rudaí. Okay. Rolónad? No, ní rá. Right, go mé kettle. Tás at gur bhrismhí na súslam. Yeah, tás. Tá brona ready. Dúirt sí go mí cheartm sa bheith na lása seachas léise. Níor sí. Ceam si gúil níos mú a cuitin agan na chéile. Sin na dúirt sí róise. Agus céir dí hefn tusa. Sílam go méidir gúil an ceart aici? Níl me gur éon bhrúchart. Look, Eddie, just... Níl sam. I mean, hí sé méis tá tárlaithe. Níl sam. Look, ní héanach dain túlam. Tainín. It's just... Tá sé seo ó bhád níos cástacham san ná mar tá sé áite. Taken tú. Taken. Níl me gur freagahait na tada. Fanna mé go ddíim go méid tú ré. Eddie, tá go hálainn. Tá rionna crackáil sa fearcha deas le tuairt suas. Hello, Daniel. Angela. Could you with Nancy? Come on, tá sin lása. Tá suaimhne sa tastal bhain Nancy. Agus beálam dá bhainach mrá cuinte an bháile amachhaí. Go bhuiit si. Nis, ce go bhín teardas? Stop the misery enough fence. Sorry. Níl tú íal. Okay, Leal me. God, Katrina, Ariam go séir an seo an éanaach lása. Steach ar ná a haing Somali leis an cheannas. Well, would a bit tarún is tíir se bhairt ílar a chécht an seo. Ach, ní an sípí me se bechasad. Be mis sú le ord, meas agus romance a seo mach. Be mé níos fearr, gealam ditse. So, ce tá plan an said chum le mór ach lá Valentine. Oh shit, Lá Valentine. What's that get ain? A bheith cáilte go méid sa. Oh, sílam go méach. Tom titse me ngrálat. Well weg, wel me go tú no banis líam. Ja, tá. Cná fáibh go sin feidir.
Oh, I can call 5. Ja, kan mij ticket gaan gedeur doen, dus dat de fikker zeer lukt deel te zeggen, 2 for 1. Maar ik maar lang gariep ga gaan kosten. Wel maar Harley is weg. Kan we 2 for 1 gus. Dan is nog maar nog naar me heen is. Wel gaan we haast die kan ik dat dan kan de hoeken hier. Ja, ach, zo niet toch? Hé, ja, talk je me. Right, maar zijn weg. Maar vader nog iets zeggen travel agent in de stier. Hoe is hij hoksel? Right, was wat kinders mag fuck about just smile gus fuck me hees on the word. En ja, verder. Thanks. Wat ja. Ga gaan een ticket de wol. Dan mag met de vader nog niet wacht. Ga van naar Somalia verder. Ben je ook kill go to walk. Zal maar weer rawallige. Maar je bent geen show. Oh, misschien heb je al hier om te zo. Fikir om zo maar heel even het. Weet je wat Daniel McLaughlin? Dat je hè? Ja, nog zeg je wat. Maar maar toerisch financiën is sloeje. Ik is niet mooi dat ik gewoon zijn gelijk in toe. Daar is niet controleren. Na roos maar let Angel. Agus ga gewoon nog dat Daniel. Ta Nancy schach nooit in iets messen neinisch. Ik heb een stukje bij wel Peter in tegen jou volgens je het nog het kind. Wel, in scale. Ciao, scale, Daniel. Fek een goede law Valentine Clue agat. Tá, buígus il dia. Vi German glán Jane tága mer, go dtí gur luair Katrina go me. Fan go bheice me. An mála mór go a bhean chéile, agus an mála beag go a rágeal. A bha? Yeah. Oh, well, sin fáid bháin nach bhfuil amsa buchas a dia. Mar sí me bhean chéile mo rágeal. Gneir leat a máireach. Ní bhfuair me deis gur maith agat a rá leat as ocht oscar a thógáil go an teachtain se caite. Oh, habere. A bhhaire Rodella. Thais gom grom be ganin áit le déanaí, agus tá brónarm, is tusa an cara is fear atá gom I Ros na Rún. Ní lánach, well bhí tá go leor atála gom faoi láthir. Tá sé sin cear go leor Nancy, ach dear me méid chalet. Níor mhór te bheith níos cuara mai fuide chuid cárde, agus beag an inú má sé spáinchop. Well, sé sin, má tá tú gerid a chuneál. Go míle mágad. Daniel, hi. Sinead? Gus á Nancy nu? Ní seár, gur mágad. Bhí sé gceist am búlas teach ar ball go bheith an ramin an éon rud dhéanaidí. Ní le chála sin is, leis sé tá. Ja, well sure, ní sé an dochar breúir mar sin hen. Ba sé tí na fada nach bhfuil. Bean dáhacha ar a súna sé. Agus ré chuoi, nar cheat goite bheith thuigáil go réanais. Na bhí chéimeí a bethart, tá mai tuist tá na haide. OK, slán. Slán. God, was het wat hou? Je was misschien weer zo slecht. Dat is am. Ach, look. Maar hadden ze aanschot, hadden be. En je wakker maar les. I mean, dan jaart, laat ze dat zien, schachas edgy. Ja, ik het hier toch. Snap ook om je keer was hier. Happy Valentine's. Think it go nu áireach. Is wie tú tíoch néidir am gcóíach, bhfuil bhí me gar hofas mar surprise. A hall good postmort le písa for twáil nacht. Brónarm gur bhfuil mé an surprise ort be. Oh. Nes. Fair play. Slantje? Well. Al hier ik leren goorde. Rinne me jarmad ar áil bar maidin gan muim gach rahari. Grumad? Is sé tastal go géir witteach, agus an fearseo mar chomhád ar agad. Bhfuil sugus cin fór scuil me leis? Ja, tá, sin se chulhortam. Mar sin é. Bet tú cuineál súil dhéar ar an airigid mar sin. Ó, na bechan ní miart fumsúach. Tam sna nairs go mo chutain. Ní hanan mas daoine eile. Gur an míle mágad a bheic. Bhí me abrasach fi rud a cinint. Ach inis, tá mé nach mór cinnte faoi.
Gyrystir. Ni'r gyd mysig a herwiew. I siarw byr y chanfort ciar na'r magin. Regra ma sgamal na'r dyniad. Na'r ysm ffiw ein gyda wyt a cancer. Tá ma táhanis, ní rán ach bog. Well, sure, ní agus seach second the mall agam an seo. Níl me íri, okay? Tá ma ceartanis. Níl fáin ar an dul faoin scrúdú. Okay. Stoi gur húla tú faoi Vince agus Katrina. Yeah, tá brón arm. Sure, ní leon neart agat ar. Uoranta ní hiigam an fear sin. Ceapan go reaction don stros ón éagnó agus an gás cuairte bhí ann. A ní sé an rá leí. Ar úr sé sin leat. Agus ní sé agus an cás cuairte háart. Ní bhaid sí tastal bhaid a héile agus fili sé ráis arms ar mar rinne sé. Le bríd. Ach tá bhí clán ag bríd agus Vince. Well, tá scar ginne. A bhfuil tú cinse go bhfuil tú á íri a reis. Tar éis an rud rinne sé ort. Tá héis mo chrí agus má anam a chuirteach sa bósa seo. Agus nílam can é hort suas gan tred. Tígam hú. Bhín sé Jackar a bhá le héin go tú mí cheart. A rion tú go bhfuil an lucht ortsa má hepan ar do fósa. Fiú, nóir le dtígann tú ceart a déanta god a rion tú ceantach. Ó, ma sé díal an deáil baina slí a chaile chanú. Nítain mar ágáil le héin agus chamáile sin. Tá más i teachta bealach ar fád a sásna le me eiceil. Sile gyn deáil a bugaí. Sile gyn deáil ar isteige. A chus leis a dáhan eite léra. Mu sé speg a chuir a tagas sé stail wasi agus a smahatás a gya. Stail wasi? A ní smú stail mú leidir in méidir talú a gya. Dan an seachan uin ar wasi. Crochador cear creachnaí ar sin contorte. Déna cholín. Fúan a menig ar a masi a hachant ní étain. Mar tá sé mu dhé mar bheith liún ní an talis mar a dir siad. Wel, ys atris can sawl hwyrwch y siandra mwy sy'n ffado. Ach mae'r fath fawil to gyd chach bw. Ach, ken smal of the year am sy'n ni an de chlip sy'n chorbe. Di rib. Vi sa go hint ar gur hopt un ticket sy'n ed maitin. Ha, wat du pin wago. Tá sam. Tá brónar. Ach, mar ví tú chuir amach fi agus bhain neamach gur ó hasú. Right, well, tá ag an bailach a féidir mé a hasú. Yeah? Okay. Nuair a héanhaid go nuárach, bí mis an annach chud sipadúach daanamh, agus bhaid tusa an íochas. Okay? Yeah, okay. Go den seart. Well, no brean is ach tá agus daine ag farain an gúntar. Oh, jou, tú muid ré. Just no bí brena có ceantach. Ligart nach bhfuil tada le ceiltegad. A ce bhhain se sin mar tá go muid a hóga? Cé ar a gur féidir in dhéanamh? Siúl amach ar hnéad níos tíreach. Cá mé fannach go soclóí rudí síos, right? Oh, stop, Vince. Mas mohad ag span céile tá go bhhaile. Mas misise tá wet. Dyn nhw dicins fwy. I
bheith me se fáil carta bhá eile bhíoch sa.